ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯤ 26 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ. ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦꯝꯁꯦ? ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ, ꯏꯆꯥꯕꯦꯝꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥ ꯉꯛꯄꯒ ꯀꯩꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩ. ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯞꯅ, ꯏꯆꯦꯝꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯃꯜꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯏꯆꯦꯝꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ, ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ. ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯍꯩꯒꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯃꯜꯂꯤ. ꯏꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ. ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯣꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯩ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯏꯌꯔꯐꯤꯁꯇꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯦ. ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯏꯌꯔꯐꯤꯁ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯑꯦ, ꯏꯃꯥꯁꯦ. ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ. ꯍꯥꯎꯅꯦ, ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅꯤ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯆꯥ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ. ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯅꯔꯨꯝꯗ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯌꯥꯎꯕ ꯕꯥꯁꯀꯦꯠꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯏꯁꯦ, ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ. ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ, ꯆꯦ. ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ, ꯆꯦꯁꯤ ꯀꯧꯋꯣ, ꯅꯪ ꯌꯥꯡꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ, ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ. ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯦ. ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯁꯨ ꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯜꯂꯤ. ꯕꯦꯝ, ꯅꯪ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯏꯃꯥꯁꯦ, ꯅꯣꯏ ꯐꯝꯍꯧꯈꯣꯀꯣ. ꯆꯦꯁꯦ, ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯍꯧꯋꯦ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯏꯆꯦꯝꯁꯦ, ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯄꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯛꯀꯦ. ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯕꯦꯝꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯒꯅꯤ. ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯆꯤꯡꯂꯒ, ꯏꯁ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯔꯣꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯅꯕ. ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯋꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯅꯦ. ꯕꯦꯝ, ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯐꯥꯎꯅꯗꯦꯅꯦ. ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯑꯝꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯎꯠ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒꯅꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯑꯦ, ꯗꯗꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯣ? ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯊꯥ 2 ꯐꯥꯗꯧꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯃ. ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯋꯤ. ꯔꯤꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯆꯠꯄꯒ, ꯍꯜꯂꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯑꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯦꯗ. ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ. ꯀꯩꯒꯤ? ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯗ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯎꯔꯣ? ꯑꯦ, ꯇꯧꯅꯨ. ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯨ. ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪ. ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯆꯍꯧꯀꯣ. ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯛꯑꯦ. ꯁꯣꯝꯗ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯇꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯐꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯒ
ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯕꯅ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯟꯖꯨꯅ "ꯗꯗꯥ, ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ?" ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯍꯪꯉꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯅꯦꯂꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯝꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯆꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯅꯦꯂꯤꯁꯨ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ "ꯍꯣꯏ, ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯝꯃꯣ." "ꯈꯣꯏꯊꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯝꯇ ꯊꯦꯡꯃꯨꯒꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯦꯔꯦꯖ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯕꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯌꯥꯗꯦꯕꯁꯦ꯫ ꯅꯦꯂꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯟꯕꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ, ꯂꯨꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ?" ꯅꯦꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯏ꯫ "ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯜꯂꯣ." ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯁꯨ ꯅꯦꯂꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯦꯂꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯅꯦꯂꯤꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ "ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯏꯔꯨꯖꯧꯈꯤꯒꯦ." ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯗꯨꯅ "ꯍꯦꯂꯣ, ꯁꯅꯥ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ?" "ꯏꯃꯥꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯉꯛꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥ, ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯆꯠꯂꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯌꯦ." "ꯀꯅꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯋꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥꯁꯦ." "ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ." "ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ?" ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯕꯦꯝꯗꯣ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ." ꯍꯤꯌꯥꯡꯉꯝꯕ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ "ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦꯕ. ꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯗ. ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯋꯥꯔꯣꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ." "ꯌꯥꯔꯦ, ꯊꯝꯃꯣ. ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ?" "ꯍꯩꯃꯥ, ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯥꯎꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤ. ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯒꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ. ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ, ꯅꯇꯩꯃꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯒ." ꯍꯤꯌꯥꯡꯉꯝꯕ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ "ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏꯅꯤꯅꯦ." "ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥꯁꯦ." "ꯍꯩ, ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯁꯅꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ, ꯑꯝꯇ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯁꯤ." ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ, ꯁꯥꯟꯇꯒ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯥꯔꯀꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯪꯉꯛꯑꯦ꯫ "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩ ꯀꯔꯥꯏ ꯂꯩꯔꯨꯏ? ꯑꯥꯔꯀꯦꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯤꯔꯥ?" ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯑꯦ꯫ "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ, ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣই ꯊꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯃꯤꯔꯣꯠ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯦ. ꯅꯪ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯏꯆꯦꯟꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯅꯤꯅ." ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯆꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯩꯈꯨꯗꯣ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯌꯥꯝ ꯐꯩ. ꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯗꯕꯁꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩ ꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯁꯦꯟꯅꯍꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯕ." ꯁꯥꯟꯇꯅ "ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯇꯕꯨ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤꯅꯤ. ꯀꯃꯤꯡ ꯁꯟꯗꯦꯁꯤꯗ ꯗꯤꯃꯥꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ. 2 ꯂꯥꯈꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯅꯤ?" ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯂꯩꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯒꯦ." "ꯐꯔꯦꯁꯦ. ꯁꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯅꯝꯕꯔ 23ꯒꯤ ꯁꯣꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣ. ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ." ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫
Henja magi kada TV yengduna leire. Makagi kitchen-da Sakhiga Premlataga sawari sari. Premlata na Iche Agi jabemsi Lesabi pareko. Akoigi mittadi Angang amagum Lezarabaso Migi mittadi Lesabi pareko. Sakhi Premlatagi wadada tingak tinga. Kuidaurage Mamo oijena haibala ame. Sakhi sungakna Karino Kanano haisibo James sanara yoini Machanupagi hainaba da ambani Nangdi kari haikre Karibu hairuni Mapad hangagi haidana haike Amarom Bimna yumdugi mawaki ba haise Laibak yam phabani Sakhi ngak tumin na lairaga Laibak phabadutang yeng bayaba na tini Premlata Koigi bimsi angang yam na oiri Nongbata Chafa balondaba mana Karamna yumdugi maw oirugani Aduga kana khangba Maga khangnaba lairambaso Premlata na Akhoi bimdi khangnababu Lairamgadrane Lairammoida Magi mawng matawsiga Lairamgadaba mande Tanja aduda mpandagi mi kaubagi Khonjel tabada Ani du tholak Premlata na Haima Robert Nangdi tholak ni khot ni ga amta hairakte ne Sakhi su khabar ama tawduna machabu mai okpe Robert sinok mi tawna Kuireda tholokpadi thani bhadore Premlata su Robert ki managanda set launa tharaga Masi maramok poiningaga lamyam heli ne Yamnati kidang ne Premlata su Robert ki wadada no Akoi chinganbi kaile karge Mana isau tawduna ai chele ne Chango magi kada lehobani Robert suhoi mai haramdabi changkhrei Sakhi na amukso Khoi bungo da tawraga akhoi bemgi khangnaba leibrana hangalasi Hoite yaye Makhoina di kamai haramni Hauji khudakta longgadaba natte haina Hairamiche Haina singnaraga mangal ka thoga thamsi Makhoina matik charaba kanda Oina hongbisi haina harai Yam phabani Jamesi do Khoi Shyam Kumar na so yarak agadi nungai nita Asom kadani Robert na Oi Jinganbi Henja wangam da phairak na yinga Robert suno aga Henja ga nakanda famtara Kaya ninge Yam thuna thokro ko Kaige Nasok tu yiningde Prapap thokro Robert suno nagalay Henja makutta pariba phone dudagi message lakpugi notification duda kanano haidina yengi Hiyang ambagi oirambadada schedule semabne hayindagi aurani ayoki pung 9 soida ready leramo Henja so notification bar dagi message to paraga nakanda leiriba Robert tenga Robert sumakok to haifet thangatlaga yengduna lerambadu ubada phone to fat off toksilaga khanglaw lawra Prapap thokro haibane Aina kauba nate Ninina kau haibagi kaubane Robert su Henja na sauribadada noklaga Hoi Sauba loiraga umtharauko Wai si haiduna thokre Ayuki thabak chatlamdaiduda Premlata mapuroibagi awat apa yengsili Makhoi papa Kainomta haigidana Shyam Kumar su lusin na Hayu kaino Akhoi bimsi Mina mamo oijege haidana Haibala ame Shyam Kumar magi nupida khangin Kanano Premlata su tapna Jamesi hoini Nangnadi kai haikre Kemta haikidri Makhoi papaga Tanazaraki haidana Haiki Shyam Kumar wangangda Ayengba amada yengduna laikre Somda Sakhi so chak chariba machagi awat payengsili Nakanda tapna pamtharaga Bungo Robert su chana kuma Ima nangoda wa amta haigidana Kanaba yaboy na haro ima Sakhi su tapna Nangna bimdane Magi khangnaba laibra haidana Hangu Robert su mamada khangyeng laga Kaige Masaido Bimbo mama oijarage na Hainaba la ami Robert su tapna
Kari, Bembo. Sakhi machada munna yenglaga. Nang mama Premlata nasu yaningbagi mawong ama tawi. Nang namadu khangdorao mabung ama oina. Phare chak tu chaba loiba kane thamnamo ko. Wai se haiduna haugatkre. Robert su mama na thokriba maikeido yengna wakhal amada tawduna lay. Charamba chakto hukpa ngamdraduna chakloktuda makhutto hamduna mafamdudagi prapap tholaktuna gari thaudoktuna mafamdudagi tholaki. Chakle thamoido atuk nungthrizakhibani thawainaso tajakhibani mapung amagum wachen amagum khanba ngamkhidaba mana lanba taradra chingya tamna thoroktuna gari du khame sordu sangna sanna honba hora kaigumba hanglubada khangnaba leite haragadi aduk nungsijabi mabo migi oikhidra haina supakhatpa faurae lay haragana mamada kari haini khanbada wakhalda aniduda ungkhiduna masadu fungalae oiraroidraba nungsibase nafamda fawba phongdokpa ngamdana adu mangba taradra lalibase ai oiradra nangbu ichanamagum khanba ngamkhidaba aina laladra kaigumba phongdoknabagi tanjado fangnamlabadi thamoida chaklibase khara makhaidi koklumgadabane nang bulam lamba amagi punsi le punsemba ai yengba ngamloi ai wani ai khangba ngamloi ai heusi kaida hoibano ai kaida hoibano wai singdo haiduna nupa nattabagum mapido tapna tarae ai nangbu nungsi lebe nangbu nungsi nangbu ichanamagum khanba ngamdaba ai laale haike nangna aibu nabung amagum khalla haiba khange adubu ai lam helaba thamoisinadi nangbu ichanamagum khallo haiba yadre nangbu nungsigano haiba ngamdre aibu kaida haibano be lanba tare nungsiruba mana nungsirubagi mahai oina machaki dandi fanglei nungsigano haibasu ngamdre mamana harakliba waduda hena awabada awaba haplei paikombana tharakliba message ubada kudakta abida pawpiduna khangankre makhutu pocket humduna thongnaududa yenglaga sano benjuba fawba sano nangilera ase kumhayoina masina maramoiduna nangna igi ekoibada leiriba miyoishingbo sokhangi khallabade nangi maithina balambi sem saba horoklabani haibase nang khango amaromda sakhi ngasai machana thokriba sakdamdu uhobana leiba yadre machagi pukni wakhal khangdaba natte adubuma machagi ningbadi thunghanba ngamdoi tawre